na umasara kanyog ta. Wara akong nako ang kutsara. Yun, nasa ni ang props. Aw, maluto tabi ako mga malibuda pa di. Aw, may nahilig ba akong tadak kasubangging shrimp? In Bicol, buyod. Sayang man ini kong itapaw. Kaya mga napagdesisyonan ko, nalutoon gararay. Nilag ko na sa buyod sa kawali. Pagkatapos nilagang ko tawyo. Aw, dit man sa nalinag ko. Taday man ako yung pigatagi kang tuyo. Tadati na bagay ni may templa. Baka mag-araskad man ni Neyaw. Aw, sunod ko na bagang lilag sukit sa. May diet lamang nakudot kang sweetness. Sanganing balanse bagang lasa. Aw, dinakdan ko na para talagang mas masiram. Awi ko ang palandigti yung adobong pusit. Niluto ni Madiris. Aw, nagkalakaga na bagaday. Aw, day ko nini pagparapahaluyan pataguro to man sa ko yung mga bulate. Uda dati naman nining luto. Aw, aram ko pigigimo man nindo ning pigsasanlagan sa mga tada-tadang sos. Sasayang mamagaday. Dagdag flavor pan sa maluto. Kunin na tabi mga tugang at sa kuyang bersyon. Kan sweet shrimp. Aw, buda nagkuha naman ako dit na adobong pusit. Kaya no, pampigalata ko to man sa ko yung mga bulate. Punan tanay magkaon. Aw, baka naman madibagapot ka kung guraan ang kilo kang buyod-bud aposit. Aw, madibak man ako tabi ak nagsaod kay Neo. Tang-aram ko man sa nabagang presyo so tamban. Aw, pero nagkakaraon taman ka mong tamban. Aw, baka puro naman sa nakamo karne. Aw, bata mahalin bagang presyo kang karne day. Day ka man na high blood sa karne, ma-high blood ka sa presyo. Kaya baga mas maray magtaga sepods ka man ngaya. Aw, mabalik kita digdiyo sa linuto ko. Ang matataram ko, masiram. Maurag talaga ako minaluto. Pwede na pag-agom. Char. Kung nagilo ka o kamauras ang tayaw magin sa mga pasaway na pabangkin ko, nagihiriling. Kung aram ko mataram ka. Siyempre ka nagluto, masasaraman ka. Magmatabi ini sa pag-utik, pero yung mananggat talaga, pero malaon mo ining recipe ko. Tapos binalaon mo ining recipe ko, malilingawan mo ang pangaran mo, be. Mapapa-extra rice ka talaga. As in, malilingawan mo ang magdita. O, first time ko palang kauni magkaon na dakulang buyod na inay. Kisa daw inita na hiling kuman sa nabagay ni Sarip. O, mawalat na sanaw sa rosoro yung pedaso. Dahil lamang dinagdagan. O, ang nangakaon ko sa nabagang buyod, so pambangot, so heavy baga. Ang maunabihan ko lamang garo mauragon sa pagmati na matanaan mo gabos na sibod sa day. Aw garoy ka nagkataraanan mo na. Sana all. Aw ang problema nga ni, di ko paararam ang mga pangaran nga mga sira. Tapos nangangarap ka na magkataraanan. Aw Jesus Maria Josep. Aw pero sa mga nasa dilata day ko lamaan maliligawan. Aw pero iba baga mga sira dyan, mga makantidad man na day. Lalo na sa mga sira na masakit na paon. Lalo na gayon pag pulmon. Aw yan ako din sa likod ko sa mga pasaway ng mga aki. Tabakas yung nabaga ang baralika ng mga klase sa Enero aday. Kuni pa lang tabi ang pinaka-paborito kong sira, ang pusid. Sabayan mo pakipitsay, aw mauragon. Mga madiba na pa di yung masarap tabi sa masunod naman. Thank you for watching.